Фышықәса зхыҵуа Давид дхәыҷеилҟьоуп, дгәыбылҩуп. Иқәлацәа зегь реиԥш длахҿыхуп, ахәмарра бзиа ибоит. Ахәыҷқәа ишырҟазшьоу еиԥш аԥсҭазаара ҭиҵаауеит. Аха рыцҳарас иҟалаз ахәыҷы ацәажәара ицәыуадаҩуп. Иара ԥшьымз анихыҵуаз ажәақәак рҳәара далагеит, аха ҩышықәса анихыҵ аҭаацәа игәарҭеит ацәажәара шицәыуадаҩыз. Иҭаацәа рыҷкәын заҵә изларылшоз ала ахәышәтәра дахрыжьуан, аха иахьагьы Давид игәы иҭоу аҳәара илшом. Есть какие-то фразы отдельные, но не то, как бы, это для ребёнка уже в таком возрасте. Когда поняли, что у нас начала назревать гидроцефалия, начали выезжать в Сочи, лечились, и часто ездили туда, пока проблему с гидроцефалией более или менее нам привели в порядок. У нас нет шунта. Давид иан лажәақәа рыла, акыраамҭа дашьҭан лхәыҷы иахәҭоу ахәышәтәра ахьирҭаша аҭыԥ. Асоциалтә ҳақәа рҿы илбеит Краснодар иҟоу ари ацентр, анаҩс урҭ рыҽрымалдеит. Встретили, обговорили всё по телефону прекрасно, выслала документы ребёнка. И первую поездку мы просто поехали к неврологу, чтобы ребёнок ознакомился с ребёнком, глянул нашу историю, изучил документы. Естественно, мы через это всё прошли. Врач нам дал список анализов, исследований, подойдёт ли ему лечение микротоковой рефлексотерапией или нет. Мы приехали обратно, сделали это всё, и конец ноября, начало декабря 21-го года приступили к лечению. То есть мы прошли первый курс микротоковой рефлексотерапии, ходили на занятия по психологии. Второй раз мы выехали при поддержке Министерства здравоохранения. Иахьа Давид иҭаацәа гәазыҳәарак ауп ирымоу. Анцәа иҳәоит рыҷкәын егьырҭ ахәыҷқәа реиԥш дцәажәо, агәабзиара иманы дҟаларц, ашкол ахь ишьаҿа еихигарц. Ребёнок на сегодняшний момент какой такой есть, честно говоря, благодаря вот этим двум курсам. И плюс здесь мы начали ходить в Гагрский Альбамед к Альбине Анатольевне Ходжава. У неё мы прошли один курс микрополяризации. Ребёнок у нас по чуть-чуть любит делать всё. В основном он у нас, наверное, в будущем строителем будет, любит сооружать, но его сторонятся детки, так как не понимают, им тоже страшно, он то жестами, то этими, и они не могут понять, что он хочет, и поэтому сторонятся. У него, наверное, тоже по жизни одна мечта, чтобы, хотя он не говорит, но я по виду понимаю, чтобы его не сторонились и играли с ним. Ахәыҷы ихәышәтәразы изыԥшуп Шәачатәи анеирореабилитациатә центр аҟны адиагностикеи ареабилитациеи ркурсқәа рахысразы. По результатам диагностик мы назначили им направление: адаптивная физкультура, нейрокоррекция, дирфлортайм-терапия, продуктивная деятельность, логопед-дефектолог и другие направления. Благодаря комплексному подходу на протяжении трёх недель ежедневных занятий мы ожидаем положительную динамику в совместном взаимодействии, моторном развитии и в развитии коммуникативной сферы. Шәачатәи анеирореабилитациатә центр аҟны ахәышәтәра дахысырц азы иахшәаатәуп 232 320 мааҭ аԥара. Арҭ аԥарақәа аҭаацәа аизгара рымч ақәхом. Убри аҟынтә аҳәара ҟарҵоит ацхыраара рырҭарц згәы былуа зегьы. Аҭаацәа даараӡа ирҭахуп рхәыҷы егьырҭ ахәыҷқәа реиԥш дызҳалар, дыҿиаларц, драцәажәаларц, ирзеиҭеиҳәаларц иара имш зымҩаԥысыз. Ҳара иҳамоуп уи уажәы алшара, ахәыҷы ицхраара. Уажәы изыԥшуп иара Шәача иҟоу ацентр аҟны «Импульс» захьӡу аспециалистцәа, нас уи иазҟазоу зегьы изыԥшуп иара, ацхыраара ирҭарц рҭахуп. Ҳаргьы агәыӷра ҳамоуп, абыржәы ахәыҷы ацхыраара адгылара иаҳҭар, иара иаԥхьаҟа еиҳа ибзианы, ахәыҷқәа егьырҭ шыҟоу иара иқәлацәа реиԥш дыҿиалоит ҳәа, иаԥхьаҟагьы ашкол ахь дцоит, аҵарагьы иҵоит, ажәлар дрылагылартә еиԥш дҟалап ҳәа убас агәыӷра ҳамоуп. Убри азы сшәыҳәоит, ҳрыцхраап Алексанианаа рҭаацәа, 232 000 мааҭ еизгатәуп ахәыҷы иԥсҭазаара аихтәразы. Уи ҳара ҳзы ирацәаӡам. Убри азыҳәан ҳаидгылп, ҳрыцхраап. Давид игәабзиара аихтәра иазхьаауа зегьы инашәышьҭ ажәа «Добро» аномер 5050 ахь, мамзаргьы абанк аҟны иаарту ахыԥхьаӡаларҭахь ииажәгар шәылшоит аԥара. Аԥара хыԥхьаӡалара аҟаҵаразы ихарҭәаауа информациа шәоур шәылшоит акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» официалтә саит аҟны. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.